Russian, India, Malaysia, Filipina, Jepun, China, Turki, Thailand, Irak. Alamak, wait. Aduh, kan? Aduh, jangan cari yang tak ada, Wak. Ya Allah, guys. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re, jumpa lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng, sesuai dengan tajuk di video kita kali ini. Wah, ini buat saya agak berdebar nih, guys, ya. Karena ya ada ramai sekali minta saya untuk mereview satu video dari channel Sinar Harian, guys, ya. Oke, 10 negara yang dibenarkan melalui Selat Hormuz. Nah, seperti kita tahu, guys, ya, Selat Hormuz itu sudah ramai menjadi pembicaraan mungkin di seluruh dunia, guys, ya. Mau di Indonesia, mau di Malaysia, di Jepun, bahkan di Amerika, Iran, ya, Filipina, semua orang membicarakan Selat Hormuz. Bahkan ketika saya ngopi keluar dari rumah, ya, jumpa simbang-simbang dengan kawan-kawan, kita tak lupa juga membicarakan tentang Selat Hormuz, guys, ya. Dan kira-kira siapakah saja, guys, ya, senarai 10 negara yang boleh melintas dibenarkan melalui Selat Hormuz. Adakah Indonesia kiranya boleh melalui Selat Hormuz, atau mungkin sesiapa? Kalau Malaysia udah pasti, ya kan? Mungkin di 10 senarai kali ini ada negara Malaysia. Kalau Indonesia, ya saya harap semoga ada dalam senarai kali ini, guys. Semoga guys, semoga. Oke lah, kita akan coba nonton game sama-sama seperti apa videonya, karena ini video berita terbaru, ya. Saya lihat ada 1 hari yang lalu diupload, ya. Semoga ada secerca harapan, geng, ya. Kita akan coba nonton, geng, bersama-sama seperti apa videonya. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu dan sertakan di Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga, guys, ya. Oke, kita akan coba nonton, geng, bersama-sama seperti apa videonya, guys. Iran tidak menutup sepenuhnya laluan strategik Selat Hormuz. Sebaliknya melaksanakan pendekatan kawalan terpilih terhadap kapal asing. Negara ini hanya membenarkan kapal dari negara yang dianggap sahabat untuk melintasi selat tersebut. Berikut 10 negara yang dibenarkan atau menerima kelonggaran untuk menggunakan laluan ini. 1. Pakistan. Kapal tangki Pakistan berjaya melalui Selat Hormuz selepas rundingan keselamatan dan protokol diplomatik dengan Iran. Laluan ini penting untuk memastikan bekalan minyak Pakistan yang banyak bergantung pada import dari Teluk tidak terjejas. Yang pertama Pakistan, guys. Kapal Pakistan berjaya melalui Selat Hormuz selepas rundingan keselamatan dan protokol diplomatik dengan Iran. Ini mantap juga Pakistan, guys, ya. Ini luar biasa, guys. Oke, Pakistan, guys, ya. Nomor 1. Selanjutnya 2. Rusia. Kapal perdagangan dan LNG Rusia berjaya melintasi Selat Hormuz, membolehkan ekspor tenaga dari Teluk ke pasaran Asia dan Eropah Timur diteruskan. Rusia dianggap sebagai rakan dagang strategik dan akses ini membantu mengurangkan gangguan bekalan global yang disebabkan konflik di Teluk. Rusia, guys. Kalau itu udah pastilah, guys, ya, Rusia. Apalagi Rusia sangat-sangat benci sekali dengan Amerika, kan. Dan yang saya dengar berita yang beredar di luar sana, antara Iran dan Rusia itu memang ada hubungannya yang cukup dekat sekali, guys, kan. Dengar-dengar Rusia mau membantu Iran, tapi Iran tak nak dibantu, ya. Mereka tetap berdiri teguh
untuk melawan Amerika dan juga Israel guys. Ini luar biasa sih ya Iran. Oke, Russian ya nomor 2. Kita lanjut lagi guys. Negara mana lagi nih? 3. India. India. Kapal LPG dan minyak milik India turut dibenarkan melalui Selat Hormuz. Langkah ini kritikal bagi bekalan tenaga domestik India, terutamanya gas memasak dan minyak petroleum. Wah, antara Pakistan dan India dua-duanya boleh lalu di Selat Hormuz guys. Ya kan, karena dua negara ini kan serumpun kan ya. Oke, mantap juga geng. India. Aduh, jadi semakin khawatir nih aku geng. Mana lagi nih? Malaysia. Kapal Malaysia antara yang diberi kebenaran melintasi Selat Hormuz tanpa dikenakan sekatan tol atau gangguan. Keputusan ini mencerminkan hubungan diplomatik yang baik antara Malaysia dan Iran dan memastikan bekalan minyak serta LPG Malaysia dari Teluk terus stabil semasa krisis. Ya, seperti kita tahu memang kalau Malaysia ini juga sangat luar biasa guys. Ya, dah tol free ya, tanpa gangguan juga ya. Seperti kita tahu di video sebelumnya saya kan juga pernah membahas ya, pernah mengulas bahwasanya antara Iran dan Malaysia ini sudah ada hubungan emosional sejak dahulu di tahun 1988. Patutlah kalau Malaysia tidak disekat ya, bahkan boleh melalui Selat Hormuz tanpa tol, free tol guys, bayangkan ya. Wah, saya harap ini lepas Malaysia ada Indonesia geng, karena tadi ada contohnya, ada India, ada Pakistan, negara serumpun nih. Harap setelah Malaysia ada Indonesia nih geng, harapan saya. Aduh, oke kita coba lanjutkan. 5. Filipina. Filipina Kapal loh. Filipina mendapat jaminan laluan selamat di Selat Hormuz, penting bagi bekalan tenaga negara itu. Akses ini juga menunjukkan kesediaan Iran untuk memudahkan negara neutral atau sahabat yang tidak terlibat dalam konflik untuk meneruskan perdagangan dan import penting. Wah, Filipina guys. Padahal seperti kita tahu, Filipina ini adalah negara pertama yang terkena imbasnya, terkena impact dari perang antara Iran dan juga Amerika. Tapi aku tak sangka lah guys ya, sudah ada 2 negara ASEAN yang masuk dalam senarai. Ada Malaysia dan Filipina. Thailand juga kemarin juga ada beritanya kan guys ya. Thailand juga boleh dibenarkan lalu. Tapi kalau Filipina ini boleh dibenarkan lalu, tapi kalau tak silap untuk tol tak boleh dapat free. Filipina diharuskan membayar entah itu berapa juta dolar ya untuk bisa lalu Selat Hormuz geng ya. Oke, udah ada 2 negara Asia Tenggara guys ya yang masuk dalam senarai. Oke, kita lanjut lagi geng. 6. Jepun. Jepun. Kapal LNG Jepun berjaya melintasi Kawaii. Selat Hormuz selepas Iran memberikan kelonggaran kepada negara-negara pengguna tenaga besar yang neutral. Laluan ini sangat penting bagi Jepun yang bergantung pada import gas asli cecair dari Teluk untuk keperluan tenaga elektrik dan industri. Jepun guys ya. Ingatkan negara Asia Tenggara lagi guys, ternyata bukan, masih Jepun guys ya. Jepun dan Iran memberikan kelonggaran kepada negara-negara pengguna tenaga besar yang netral. Berarti Iran menganggap Jepun itu adalah netral, tak memihak kanan, tak memihak ke kiri. Harusnya itu sih yang dilakukan oleh Indonesia guys ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Makin ketar-ketir nih aku. 7. China. Kapal kontena dan tangki minyak milik China berjaya melintasi Selat Hormuz selepas Iran memberi kelonggaran kepada mereka. Laluan ini penting bagi memastikan ekspor minyak dan LNG dari Teluk ke Asia Timur tetap stabil. Udah jelas guys, kalau China itu udah lama guys ya, rupa-rupanya ada hubungan cukup baik dengan Iran, sama dengan Rusia juga guys ya. Apalagi Cina kan sangat-sangat bermusuhan sekali dengan Amerika kan geng. Itulah mungkin salah satu alasan kenapa Iran lebih memilih Cina kan. Cina, oke. Makin ketar-ketir. Kita lanjut lagi geng, kita lanjut lagi. 8. Turki. Kapal dagang Turki dibenarkan melalui laluan strategik ini setelah rundingan rasmi dengan pihak Iran. Turki sebagai negara neutral dalam konflik mendapat laluan selamat untuk membawa barangan dan komoditi dari Teluk ke Eropah. Turki guys ya, seperti kita tahu
Turki memang dari dulu sangat dekat sekali, berhubungan sangat rapat dengan Iran ya. Dan terlebih lagi presiden dari Turki juga sangat-sangat geram sekali dengan Israel kan guys ya, Erdogan sebenarnya tahu ya. Aduh, Turki. Oke. Udah ada Jepun, ada Malaysia, tadi ada Cina, Russian, Pakistan, India, sekarang Turki. Aduh, ini Indonesia bila nih guys ya. Apakah di momen selanjutnya? Tak pasti, kita coba tengok. 9. Thailand. Sawadika. Kapal Thailand dibenarkan melalui laluan Kapkum, strategik Kap. ini dengan protokol keselamatan khusus. Thailand bergantung kepada import tenaga dari Teluk untuk industri dan penggunaan domestik, dan akses ini membantu negara itu mengekalkan kestabilan bekalan minyak dan LNG semasa krisis. Geng, dari menit ini sudah ada 3 negara ASEAN, Asia Tenggara, yang masuk dalam senarai 10 negara yang dibenarkan melalui Selat Hormuz. Ada Malaysia, Filipina, dan sekarang Thailand. Gile. Makin buat ketar-ketir nih guys. Karena video ini mau selesai nih videonya nih. Aduh, Indonesia mana nih? Kita coba lihat geng, 10. Irak. Irak. Kapal Irak dibenarkan Jiran dia, melintasi geng. Selat Hormuz selepas perundingan bilateral dengan Iran, memanfaatkan hubungan geopolitik rapat kedua-dua negara. Laluan ini penting bagi ekspor Irak ke pasaran global dan memastikan aliran perdagangan berterusan di rantau. Padahal kalau kita lihat sejarah, kedua negara ini dulunya berperang kan guys, antara Irak dan Iran. Tapi itulah, Irak sekarang sudah boleh lolos melintas di Selat Hormuz guys. Luar biasa. Oke, kita lanjut lagi. Aku makin ketar-ketir ini. Selesai. Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Udah selesai guys. Wih. Berarti Pakistan, Russian, India, Malaysia, Filipina, Jepun, China, Turki, Thailand, Irak. Alamak, wait. Aduh, kan? Aduh, jangan cari yang tak ada, Wak. Ya Allah, guys, ini macam mana nih, geng? Udahlah, termasuk negara yang disekat Iran. Tentara ditembak pula dengan Israel. Malang betul guys. Ini semua gara-gara gabung dengan BOP nih rasa-rasanya nih guys ya. Gara-gara board of peace itu. Ini satu kesalahan cukup besar tuh guys ya, BOP tuh guys ya. Udah habiskan uang rakyat 17 triliun rupiah. Ini mungkin kalian boleh dikalkulasi ya, diakumulasi. Kalau hitungan dolar tuh berapa dolar itu guys ya. 17 triliun rupiah itu jumlahnya sangat fantastis sekali untuk boleh bergabung dengan Board of Peace. Malang betul, ya Allah. Aduh, makin buat saya sedih ya nonton berita-berita yang seperti ini tuh guys. Jadi sedih nih guys. Ya, video ini diupload oleh channel Sinar Harian ya 1 hari yang lalu ya. So seperti kita tahu guys ya, Iran tidak menutup sepenuhnya laluan strategik Selat Hormuz. Sebaliknya melaksanakan pendekatan kawalan terpilih terhadap kapal asing. Dan negara Iran hanya membenarkan kapal dari negara yang dianggap sahabat. Untuk melintasi selat tersebut. Berarti Iran hanya menganggap 10 negara ini sahabat Iran. Termasuklah Pakistan, Jepun, India, Malaysia, Thailand, Filipina coba. Ini kalau kita pikir-pikir secara kayaknya nggak mungkin, tapi itulah yang terjadi. Astagfirullah. Ini ya kalian pasti paham saja lah guys ya. Video-video sebelumnya saya ungkapkan nih
ya beberapa dosa-dosa yang dilakukan oleh Indonesia kepada Iran. Nah, akhirnya daripada itu, mungkin Iran sudah tidak menganggap Indonesia sebagai sahabat. Dah kapal kena sekat, tentara tertembak dengan Israel pula, guys. Kacau nih, guys, ya. Sedih aku. So, geng, ya, macam mana menurut komentar kalian? Boleh komen di ruang komentar. Ya, kalian tolonglah komen-komen yang menghiburkan hati saya, guys, ya. Jangan malah membuat saya merasa dibully begitu, guys, ya. Doakanlah saya, guys, ya. Doakanlah Indonesia juga lah, guys, ya. Semoga boleh melintas, ada secercah harapan untuk Indonesia boleh melintas di Selat Hormuz, guys, ya. Oke, guys, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini, gengnya. Thank you sudah nonton, dan saya minta maaf bila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai akhir video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silahkan kirim videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu, guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. See you. Bye bye.